Apa? Aduh lah. Iyo, talantuang lah kaki sinan. Di mano dia? Di rumah tadi. Rumah, rumah. Oh, lighting-lighting lah. Hah? Apo lah musik dah stek ko ya? Yo, agiahlah sebuah kenangan stek lah, nan mambekas di biliak dapua ko. Iyolah. Biliak dapua. Yo, pi intro lah igo nan mambuek. Aculah bunyi intro dah liak. Intro sajo lah. Intro sajo. Lah. Oh, sadang lamo ya. Wah, karena lah, bela lamo dah upload kan. Culah di flashback intro-intro. Nan igo ciptakan lah. Permintaan dari Pak Angah lah. Ha, Pak Angah. Lek do Pak Angah, lek. Baik. Lek do Pak Angah lah. Culah. Are-are lungga-lungga talampau bana. Are-are lungga-lungga jan sampai tangga. Are-are lungga-lungga jan sampai tangga. Jan sampai tangga, ya? Iyo, nah. Alatan salah sinan lah, dia lah lamo lah dia undang tangga apa tadi ya. Dia bawa paja kacik tadi ya. Aculah, doi tangga kah? Kau anak kah? Adik. Adik. Oh. Bantuak filem, bintang filem India tu ah. So, sia namo? Sia namo awak tadi? Sia namo tadi? Ni tak dapek di den di sinan, pi jalan tu. Eh, jan lari-lari, cik. Lalu. Lek dak payah mak nyari ko kah? Bawa ko lah, aku kok duo kadang kehilangan, ko ado sajo ko masajik tu. Eh, kama pai lai? Ada pai bana lah. Pai bana lah. Pai lah. Ko nak pai, pai lah. Pai lah. Jadi, ya, benda tu, Pak Ngah. Bia dak ado pangah-pangah lah nak. Wak ungkaplah identitas awak, siapo awak sebenarnya di sini. Nah, bahwa sejarah terbentuk biliak dapua. Tu motivasi awak. Tu. Tu bahwa sampai saat sekarang kini, iyo, kan. Bahwa keadaannyo kini. Dan bahwa selanjutnyo, gitu kan. Dan bahwa selanjutnyo. Telah tarang di igo. Ibarat mailin aia ka banda. Alah, nyo dak ado mende-mende. Wah, inti to the point, ya. Apo sa 50-50 sa. Iya, iya. Jadi, ya, pemirsa awak bawa mota kini. Nan dibawa mota jo pemirsa yo tentang bahwa kok sampai biliak dapua ndak upload-upload lai. Dan dari awalnyo lah dulu, dari awal terbentuk biliak dapua sampai perjalanan dan sampai saat sekarang kini ndak ado upload lai. Dan mungkin ke depannyo yo akan ado lo lah motivasi baru gitu kan. Cuma benda tu pemirsa, dari awal terbentuk biliak dapua tu, jadi ado lah biliak di dakek dapua, yaitu biliak awak nah. Biliak urang bujang-bujang. Biliak untuk urang bujang-bujang gitu kan. Kumpul-kumpul lah, betul. Jadi, satiok malam lah di sinan rami-rami, rami-rami, suko gara-gara, canda-canda itu kan, ya istilah bahasa aponyo tu, subarang. Apolah, jadi sanang aja raso kalau apo tu kan, kalau gara-gara, cubo awak buek video gitu kan. Nah, itulah awal mulanyo kok sampai tercipta biliak dapua dan ditambah lo support dari Pak Angah. Katiko tu Pak Angah ko kan marantau. Jadi, katiko Pak Angah lah ka pulang, iming-iming ka pulang waktu tu, lah diancang-ancang jo lah rencana ka ambiak-ambiak konten gitu kan. Lah sudah ampek episode tu, eh. Yo, lah sudah ampek episode dek Pak Angah surang. Jadi Pak Angah nionyo awak basamo-samo mengelola lai ke depan gitu. Kalau nanti Pak Angah pulang gitu kan, basamo-samo buek konten lawak kiro-kiro baa. Alhamdulillah, lah sampai di titik saat sekarang kini ko, alhamdulillah lah monet, lah menghasilkan lah, cuman yo betulah dulu, umpamonyo kan. Tapi setelah monet ko pemirsa, yo rasonyo semangat ko makin kurang gitu ah. Entah akolah nan salah gitu kan, akolah nan kanai, dak lo tahu, ado mungkin ide kurang, dak ado lah gitu. Umpamo dak ado lah ide, lai payah mancari ide. Pak Angah mungkin marasuan juo dak? Yo. Kalau ya, cek lai kesibukan masing-masing. Kesibukan awak masing-masing tu ado lah. Jadi ya, dek, Beriring jalannyo wakatu, dak ado ide sagalo macam, perkumpulan lah kurang. Jadi itulah penyebab upload ko ndak ado lai gitu. Kalau surang se mikian ide dari awal sampai habis, maledak utak awaknyo, pemirsa. Yo bana nah, cubo lah. Tingga kini tigo urang ya, duo urang rumah. Bara urang lah tingga dari biliak dapua, salabiah labiah sibuk surang-surang kan, pengennyo patang tu, pemirsa. Jujur awak sana sadiah awak biliak dapua takah ko mah. Eh, baliak liak. Ndak jadi pai. Tapi ka pai tadi pai lah. Ndak ado masalah dah. Lah. Lah, pemirsa, nyo dak mau pai kito. Ba dak ka sadiah raso awak pribadi lah gitu dulu kan. Sadiah awak raso biliak dapua ko dak ado upload lai. Tapi lah monet gitu kan, ko dak ado upload gitu. Di ma salahnyo gitu. Sio-sio lah perjuangan awak salamo ko kan. Jadi pengennyo patang tu, pemirsa, dicubo je lah magiah semangat ka yang lain, apo kan, mambangkikkan semangat untuk mambuek konten liak. Pengennyo patang tu kan dari awal awak merintis samo-samo, mambangun biliak dapua samo-samo lah jadi, lah kokoh, istilahnyo pondasi lah gitu kan, tingga manaiakan ka ateh se, lalu nyo magiah dindiang atok dan bisalah ditinggakan. Makasuiknyo dak ditinggakan, dihilangkan, tapi dijadian tampek tingga lah gitu. Ditempati. Ya, ditempati lah istilah kan. Tapi itu bana yang kurang, pemirsa. Sajak mulai awak ka maaduak-aduak ka kasiak, kan lah mulai, istilahnyo ko, kalau sajak monet ko itulah perjuangan sabananyo dimulai kan itu. Iya. Tapi itu bana yang kurang, itu bana yang ndak ado dari tim biliak dapua lai. Mangkonyo vakum sampai kini, dan mungkin dari Pak Nga ado tambahannyo, dari awak mungkin segitu dulu penjelasan dari biliak dapua ko. Yo, kalau di-flashback liak ke maso-maso lalu, tahun-tahun patang tu. Iya. Perjuangan menuju monet, dak bacagak lah. Baiak dari urang gaek manyupport kawan-kawan yang lain. Da Deka, ha, Da Deka. Ha, ditelepon urang sado minta support, terima kasih banyak Da Deka. Dari kami perwakilan biliak dapua dan mode kini lah emang jarang upload ya. Mungkin alah 50 episode, 50 episode tu. Ide tu, sabananyo mah, ide tu dak ado kami karang-karang mah. Ide tu tabisik di utak, bacaritoan, skenario dak ado tacatat dah. Jadi katiko kamera roll, action, tu dak tantu kan dikecek sabananyo, tapi cuman saling sambuik manyambuik sajo, joke atau candaan kawan-kawan yang lain tu pandai-pandai awak. Saling maisi lah. Saling maisi. Dan lah 50 episode terakhir patang DayZ eh. Iya. Lah 50 episode dan kini kami jarang bakumpul. Banyak kesibukan masing-masing, jarang bakumpul, takah adiak ado nan Cidoyok. Ha, nyo masih sekolah kini, jarang pulang. Takah adiak ado nan ujian, ado nan sibuk ka ladang dan takah dan lain sebagainya. Takah awak pribadi adolah kesibukan masing-masing lah itu kan. Iya. Dan yo takah iko lah biliak dapua, jadi jarang bakumpul, jarang bacarito-carito. Mangkonyo dak ado ide ko, dak ado ide, jadi dak menutup kemungkinan suatu saat, entah itu kapan, mungkin pasti ado liak, katiko kami lah kumpul liak, ado ide liak, wak buek konten lawak liak. Betul. Tapi untuk samantaro kini mungkin biliak dapua diisi konten-konten nan ka mungkin se dulu kan, daripado kosong. Vakum, pado kosong. Samantaro konten lah, samantaro YouTube lah monet kan. Jadi untuk kini nyambiak dek ambiak alih dek Igo lu kan. Sabab Igo nah agak kurang sibuk kininyo. Salabiah urang sibuk. Igo nan kurang sibuk ya. Igo nan kurang sibuknyo. Jadi ya minta awak lah gitu ke pemirsa sadonyo kan. Kok dapek jan sampai salah paham. Bo kok biliak dapua ko barubah aliran, bo kok biliak dapua ko lah iko se konten kini, jan sampai takah itu. Ko lah video penjelasan dari awak perwakilan jo Pak Ngah. Iyo. Bo kok sampai dak ado upload lai, karano dak ado nan tibo lai. Dak ado nan tibo lai. Dak ado nan tibo lai tu dak ado upload lai. Lai disuruah datang, tapi dak tibo, takah si Deni mungkin sadang sibuk kan. Iyo. Takah Pak Jorong mungkin labiah sibuk lo, dak untuk sempat pulang se mungkin dak ado. Lalok san 2 jam sahari kabanyo. Iyo, kaba 2 jam sahari. 2 jam sahari Pak Jorong laloknyo. Sagan lah awaknyo kan. 22 jam karajo. Iyo. Iyo, Pak Jorong. Bawa tak ado proyek dak bawa-bawa deh mah. Ko dari YouTube sak sampai Pak Jorong ah. Dak ado mangganggu kamari leh. Malam-malam lamo kah? Di mano kini? Pak Jorong. Lah Pak Jorong. Lai dak pai apo? Kumpul-kumpul ID. Wah, kolah. Wah, kolah tentang tu dah. ID domino ah. Ah, pai kumpul-kumpul tu pacaran kan. Lai ado ID dak pakai lai kan. Adolah pacaran rawat kan. Tu masalah lah. Cuman, nah, itulah untuk pemirsa sadonyo yang lah support Biliak Dapua sampai sejauh iko, yang menantikan kehadiran video lawak, konten lawak lah istilahnyo kan. Untuk sementaro kini mungkin alun ado lai. Soalnyo kami jarang bakumpul, jadi itu payah, gitu kan. Jadi, kecuali kalau dari penonton ado ide, ha, mungkin masih bisa juo kan. Dan cek lai personal teka anggota lah kurang kompaknyo kini, pemirsa. Jadi, ya, harusnyo datang kini, harusnyo buek konten kini, dak tibo kini kan. Ah, itu yang sulitnyo. Kan wak ado kesibukan masing-masing, dan untuk Biliak Dapua kan lah buek kan jadwal kan. Jumat libur. Kan dia, ya, ya. Kamera. Ah, itulah, daripado kosong Biliak Dapua ko kan lah menghasilkan, lah monet, lah punyo iklan sebagainyo. Jadi wak, pencapaian wak kini ko harus mencapai dolar kan, mencari dolar lai untuk mendapatkan pin. Ah, itu yang alun sampai saat sekarang kini. Jadi, kok lai ado juo bakat dari awaknyo, apo sagalo macam, cubo diisi jo yang lain dulu. Suatu saat, bak kecek Pak Nga tadi tu kan, pasti ado konten Biliak Dapua tu yang lawak-lawak tu pasti ado dia. Yakin ajo awak. Cuma menunggu waktu, menunggu ide, nunggu alai. Nunggu anggota, nunggu anggota free, banyak waktu kosong mungkin. Sabab di taun patang tu jujur kami manganggur sadonyo. Dak ado aktivitas lah. Mako kami buek konten. Dak kawa pulang rantau kan. Dak ado karajo, dak ado adok, angkang-angkang rumah, lek goleh, bang limpang sajo. Yo, teka itulah perjuangan dari awal kan, samo-samo kan. Tapi lah monet kini bokok lah diambil alih se, lah bokok lah diisi se konten lain dak. Jan sampai salah paham tentang itu, soalnyo wak dak nio kayak gitu sebenarnyo, pemirsa. Kok dapek awak kok naik dari awal tu, ayo awak naik sampai ya ujuang gitu kan. Jan batal-batal di tangah. Ya. Ibarat kereta api misal, bah. Ah, keretanyo ko bajalan sampai tujuan ko. Ado nak turun di tangah jalan, yo turun lah. Badah. Nah, kereta ko tetap lanjut. Dak mungkin gara-gara urang nan sorang turun di siko, "Eh, stop lah kereta siko lai. Dia dak lanjut ka ujuang lai, manga lanjut ka ujuang lai." Lain gitu kan. Dak bisa dah. Jadi kereta ko tetap lanjut. Mau ndak mau, harus dilanjutkan. Sabab, bah, iyo rumik juo nah, bo kan dak tibo. Nah, tu nah, bo dak tibo, bo dak ado pernah buek kesepakatan lai, bo dak pernah mancurahkan ide lai, bo dak pernah berbagi lai, bersharing-sharing pikiran namo. Dak ado lai kan. Ko tingga ampek incai rumah lai, tigo incai. Nah, sementaro nan lain sibuk lu kan. Yo, ba namo istilah. Yo, sasibuk-sibuk bana, kalau memang ko lai penting, kan tu lai diurus jo gitu. Kalau memang ko penting. Bana YouTube ko tetap harus dilanjutkan, harus. Harus dilanjutkan. Kan sayang bana raso dak dilanjutkan. Mungkin dak dilanjutkan. Lah bara abih ari awak sajak dulu kan. Ya. Sampai titik monet lah, lah sampai lah titik monet. Lah monet dak lah ado yang semangat tu kan dak carito, dak karajo sabananyo karajo. Jadi sayang bana raso kalau ndak dilanjutkan YouTube ko. Pengen sabananyo tentang lawak, pengen lanjut sampai saat sekarang kini dan mungkin seterusnyo sampai YouTube Biliak Dapua ko gadang dan sukses, itulah intinyo kan. Tapi teka kini keadaannyo baa lah ka mangecekan dek pemirsa kan. Bako jan ado yang salah paham tentang Biliak Dapua, bokok lah dibeda lo konten lai, bokok ganji lo isi lai, bokok game, bokok apo sagalo macam. Jan sampai bokok, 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 jan sampai ado tanyo-tanyo di balakang ko nanti. Ko lah penjelasan videonyo, pemirsa. Sabab, bak kecek tadi, nan iko ko harus tetap lanjut, walaupun harus didorong. Iyo. Walaupun masinnyo mati. Kalau harus didorong, didorong. Penting lanjut sampai tujuan. Ah, tujuannyo dapek pin, dapek pitih lai. Ko pin lah dapek, pitih lah dapek, dah lah mati masin di siko, dak ado jalan kendaraan lai dah, tu manga lai. Bawa nan tingga ko bawa lai, nan lah turun iyo lah contoh. Nan lain lah turun, lah baranti je misalkan, stop. Tu buat caro ukuran tingga ko lai, buat ndak mau harus jalan, harus lanjut tu. Di sini samo-samo ngarati se lah gitu kan. Mungkin sebagian kawan-kawan ado nan bapikia kan lah baiklan, nah, tu lah dapek pitih, ndak, pemirsa, ndak teka tu. Wak ado tujuan, mukasuiknyo ado usaho dulu. Usahonyo mandapek pin, bako sampai, baa caro mandapek pin tu, kumpuan dolarnyo sampai 10 gitu kan. Sedangkan Setiap video, per video ndak sampai 1 dolar hasil. Itu untuk pertamo kini tu lum ado hasilnyo lai, pemirsa. 0,00. Iyo, sampai saat sekarang ini, 100 perak pun lum ado kami mancubo pitih biliak dapua ko lai. Jadi, jan salah paham doh, pitih biliak dapua ko lah konsumsi se samo-samo di siko ndak. Kan lah takah anggota-anggota yang hadir yang satu dalam konten biliak dapua lah jalan, wak lah rincian lo. Dan awak calian. Wak calian dek Pak Angah bagai. Ko lah hasil biliak dapua kini. 25 ribu lunyo. Iyo. 25 ribu nyo. Kini lai lah 6 koma sekian, berarti kiro-kiro lah apo nak? 6 dolar, 6 kali 13 lah. Kali 15 lalu. 15 lah, 6, 90 ribu. Ah, 90 ribuan lalu. Iyo, 90 ribu lah. Iyo. 20 ribu isi lu nya. Untuk mandapek pin tu harus 10 dolar atau sekitar 150 ribu. Iyo. Baru dapek pin tu. Pin tu apo? Pin untuk menarik uang. Setelah dapek pin, baru kumpulan dolar lai. Dolar yang bisa kau tarik. Contohnyo, ke depannyo lah dapek pin kan. Ah, tu kumpulan 100 dolar tu baru bisa ditarik pitih yang 100 dolar tu. Kalau lum sampai 100 dolar, lum bisa ditarik lai, pemirsa. Jadi banyak mungkin yang salah paham tentang biliak dapua, mungkin bisa jadi, tapi dak lah tahu, ado mungkin lai labiah mangarati kawan-kawan dari awak kan. Tapi untuk yang dak mangarati tu dijalani siko dulu. Ah, tu motivasi Pak Angah bawa ke depan tu lai tentang biliak dapua. Kalau untuak kini, bialah bisibuk jo jurusannyo masing-masing lu. Kalau dipasuan jo nan tingga, ko dak ka maksimal hasilnyo kan. Batua. Labiah baik bialah nyo sibuk lu. Samantaro itu, konten tetap diisi, apapun lah isinyo. Apapun lah isinyo. Yang penting harus dijalankan. Yang penting positif kan. Positif. Jalan, harus jalan. Tu. Tapi satu saat biliak dapua ko, komedi ko pasti naiak dia. Pasti. Mungkin takah kini individu awak atau masing-masing awak ado masalah pribadi, masalah pikiran masing-masing kan ado, awak masalah pribadi kan ado. Oh, tantang ko, tantang ko, nah, macam lah. Jadi katiko mambuek konten tu, dak bisa sembarang-barang buek kan. Jadi katiko sadang lameh-lameh bana ke, wah, harus profesional mambuek lawak gitu. Jan salah-salah baru bisa lai. Samurah nan galak-galak di apo lah, di, baru di bloper. Bacakak lu nah, tiok kau buek konten, bacakak lu nah. Oh, konten ini. Nah, itulah istilahnyo kan. Jadi, banyak sakik pemirsa di lakang buek konten, tapi itulah perjuangan kan. Itu tergantung awak manjalani, patah sumangek awak ndak di situ kan, tabah awak ndak. Itu inti sabananyo. Jadi lah salamek sampai, ya, istilahnyo manitih jambatan lah salamek di baliak jambatan tu. Masa iyo ka ilang surang-surang sajo lai? Awak dak lah doh, baa istilahnyo, manganggap anggota-anggota yang dak ado, contoh teka Pak Jorong, si Denik kan, dak ado anggapnyo kaluar, awak masih manganggapnyo tim biliak dapua sampai kapan pun. Waktu dah ya. Nunggu waktu, nunggu ide, nunggu tampek, banyak tunggu dah nak. Bokok baliak, baliak. Ndak dah. Ndak jadi pai dah. Lai. Sanggup ma pai ya? Ya, mungkin itulah intinyo, Biliak Dapua kini ambiak alih dek Igo lu kan. Yo, dak awak ajo. Mungkin Pak Angah bisa jadi kan. Kok buek-buek konten ah gitu ah. Bisa Pak Angah masuakan, pokoknyo ofisial lah tibo lai Biliak Dapua ko ofisial, apapun bisa masuak ke dalamnyo, selagi itu positif, selagi itu bermanfaat. Dah, mungkin itu ajo penjelasan dari awak. Mungkin Pak Angah ado tambahan? Alah, nah. Alah, alah. Eh, buat. Tah, numpang biduak candy je, Mak. Yelah, pemirsa. Kok dapek ke depannyo tu, wak, dak ado salah-salah paham di antaro awak gitu kan. Takah viewer-viewer yang apo kan, menunggu-nunggu konten lawak. Kok dapek jan sampai salah paham jo video yang mungkin kemungkinan besar ke depannyo alun ka ado lawak kayaknyo lai. Sampai waktu belum ditentukan, ya, eh? Sampai nak waktu yang belum ditentukan. Yelah, mungkin terkait tu dulu bincang-bincang hari kini, pemirsa. Klarifikasi video Biliak Dapua konyo. Klarifikasi tentang perubahan alur di Biliak Dapua konyo lah. Jadi, jan sampai ado tanyo-tanyo. Kalau nyampang ado jo tanyo-tanyo, yo wak arahan se ka video ko lai, pemirsa. Jan sampai ado salah paham lah. Dah, mungkin tu ajo video hari kini, pemirsa. Lah. Berarti dak ado balapai-balapai lah dah. Ko kan dak apo dah kan? Dak berarti selama dah kan? Ndak, ko kan dak basetting apo dah. Apo? Kan lai dak ado skenario-skenario. Itu lai dak ado balapai-balapai dah. Ko lai ado sebuah kisah siko dah. Dak ado. Yelah, pemirsa, ko dak ado balapai siko dah. Lah. Assalamualaikum. Salam.